Seregašo se re madume ga a fele le letšatšing la lekgono ntumelele ke go tamišana ke le Mankoko baby gotlhe mo bogetšeng gona ebile o theletšeo le gona ye ke taba ya ka le Mankoko baby re saka-saka tšotlhe tše e leng gore di ama bophelo bja gago gore o kgone gore go a bolana le rena tše e leng gore di go diragaletše o kaonafatše le go fetola bophelo bja motho mongwe le kgono le yo re a tseba gore sepedi se fela se re mmala wa kgomo bonela namaneng a ke tsebe gore mmaphala o kae a ke tsebe gore ga a tlo bona morwedi wa gage gona bjale o tlo reng ka baka la gore re kopana le e leng gore ke seboleledi sa Santiago a na o tsena bjang ka gare ga dipisana Rebecca na re mamogele go tsaba ka le Mankoko baby Rebecca Phala dumela se Mankoko ke dumediša gape le babogi kwa gae le ba bangwe ba re theeleditšeng ke lebogile kudutlha ke thabile go ba le wena ke nne ke thabang go ba le wena tle re boletse gantši sel moyeng e fela le kgono le batho tshwantse ba go bona gore ga botse ke mang mosadi o ba reng ke seboleledi sa Santiago a kere nako she e fitlhile wa tseba gore di beakantšha ke modimo a kere e letšatši šele le fitlhile ga re le eng a gone wa ka reng ao le ga teng nnapile ka ntle le gore ngwana Mmaphala Rebecca yena ka sebele ke mang mmatšhikidi Rebecca Phala ke le kgarebe la go tšwa ka ga Mamabolo go na le motsana mola wa dithaba wa go tonya ba re ke Mmasiala Maseleleng ke mo ke tšwang gona ke mosetsana ba gona fao ke goletše fao ka tsena sekolo gona mo sekolo sa tlasana se tswaletšwa ke re wa tseba dikolo tša ga borena ge batho ba thoma go huduga ba sepela go šhela ditswalelwa sekolo se bitšwa Makgobathe Primary School gona fao ke go labele ka bana ba bangwe re tshepelela mo fase re sa rate le dieta ruri re tuntela ka dinokeng re ja mahlatswa le dithokolo dithabeng jwalo ke ngwana o e le gore o godišitšwe ka lerato ke godiša ke mme wa ka o a tsebang ke batho ba bantši Mmaphala le ntate wa ka o a re šileng ga bjale Morena Mphata Sediba Masilo Andreas Phala ke tswalwa le bagešo ba bangwe re ba bane ke magorigori ka kwa gae ke ka fa o bonang Mmaphala a na le go fela a humanantše a re boela mo gae ke phošo ke magorigori ke na le ba bagolo ba banketetšeng pele morwa ko tee ka gae ke moka ke na le bosesi ba babedi ke moka go a feleletša ka nna go goleng ga gago go bile bjang ka gae ka baka la re ke a tseba gore Mmaphala ke modumedi o mongwe wa go senya ke phošo ke modumedi o mogolo ntwa mathomo e batho ba bantši ba sa itsebeng re godišitšwe ka re ga lelapa la kereke la bodumedi bo bontši ge nka go botša rena ka ga gešo ngwana wa mosetsana a apare borogo o thoma o fitlha ngwageng ola wa go sepela Mmaphala o namile gore go ya ka molao wa kereke o namile o felela mo wena le taba tša marogo re go tšeka re ga legae la lerato le le ntšintši batswadi ba rena e be le batho ba be ba tšea nako ntši ba le mo provinceng ya Gauteng rena re le provinceng ya gae re godiša le ke bommamogolo ke ya gopola bommamogolo Wini moya wa bona o robale ka khutšo ke bona ba re godišitšeng kudu ebile ba mphile le leina ka gore ba re be le nna motho wa go rata boroko ba re ke nna lalla boroko re go tšeka lerato le legolo re le bana ba go ratana ba go swarana ke bona le gabjale bana ba sese yaka le ba buti yaka ke bana baka re gote re rutwa gore motho o mogolo o swanetše go tlhompha go ka tlhokomela gantši batho ba na le gompotša gore gobaneng o sa bitše motho ka leina o Mankoko ke sese Mankoko motho mo le mo o kopanang le yena mo mmeleng ke malome ke mma bjalo re godišitšwe bjalo re rutwa gore motho o mongwe le mongwe kwa geno o mo tshwara ka tlhompho o phela le yena ka lerato ke gote ka re ga legae la lerato kudu ba re go tloga kgalebe ke le ngwana wa go rata go naganela pele le wa go ba le dipotšišo tše dintši bommae ba ka go tlhalosetša ba re ka nako ngwe ba re botša dipotšišo tše dingwe re šale re re mara ngwana wo dilo tše a di bolelang o di naganeneng ke nagana re taba e ya go nyaka go rata go tseba kudu gape le tše tša go thabiša batho le go bolela e tšwa kgolenyana ka mokgwa ke kwang ba e tlhalosa ka gona ke go bone neng o bo tshwere modiro o e kwa bose ka iputša gore okay a ke gane motho sa le moyeng o bile gona tše tša go sepetša modiro ka re o di rata le go feta o lemogile neng gore o ka ema pele ga mašabašaba wa bolela le batho wa tseba ke nagana gore bomma go na le ntwe ba ka beng ba e bone goba ba e bontšhitšwe ge ke tswalwa ka gore ba tlhalosa gore go ka lebelela mošomo wa bona wa boopedi ba o thomile ka ngwago o ke belegong ka ona
go tloga faoe diphapošing kgašo gotlhe mo ba be ba bitswa gona ba be ba ya le nna ke sa le ngwana ke nagana gore ba ile kore ba bjala ka gare ga ka taba ye ya boithabišo le go tseba setšhaba le go diang ke gopola ka ngwaga o mongwe ke sa le monnyane o ka re be ke le mola be ka ba mphato motlho mongwe wa boseswai ke sa tlo fitla ka maro bathota bomma ba ile go diragatša toropong ya Tzaneen ba fitla mola ba reng ke o tšee microphone show o goke batho ba batamele mo batle ba rekwe ke sa tsebe selo mara ka gore ke be ke dula ke ba bona ba di dia dilo tše aowa ka tšea microphone kana makare re tlile mo re tlo le thabisha ka bona batho ka re ba ithabela tabe letšatši lona leo ka moka ka nnete ya ba gore ke nna ke felang ke re e tlang re die jwang ke nagana re go tloga tšatši leo ke mo ke ileng ka bona gore tša go bolela le go thabisha batho ka re ke a di tseba go tloga fao aowa go ba go fitla le mamotla okay batho bantšha ba tsebe gore a re Rebecca wa gaphala o ke bolelang le yena gona bjale ebile ya ba mogaši o tsene bjang go tša kgašo ka ngwaga wa 2016 ge ke sa le moithuti ka University ya Limpopo o mongwe ba dira mmogo ka wena Isaac Silumashila o be a sa bereka ka setišing sela sa community sa ka University of Limpopo ga le fa o beana a mema baswa na le lenaneo mo la baswa tšatši le lengwe le nna ka humana monyetla kaya ge re fitla mola ge re fetša ga ra imara wena o ka re o na le botlhale o ka re o ka di dia dilotse ka mmona ka re le nna bentše ke duma mara ke sa tsebe gore re ka tsena jwang hai tšatši le lengwe a namara nna re e tla o iteke matlhatsi mo lenaneong la mosegare o bale ditaba tša boithabišo ke nna o la ka tšea sellathekeng ka leka kwa le kwa ka ngwala ka mo romela phošolla kaya ge ke fitla mo weng ka iteka matlhatsi go na le mogaši moo ko re nna ke a fela go bala ditaba tšeo tša boithabišo hei motho ola le yena taba tša rena tša ba monate ke a gopola ebile ra ba ra nyaka go tsena mathateng le boetapele ba setiši ba raowa gape motho o be a tlile go bala ditaba fela a tswebe le rena ge a bolela nako nna ke re hei motheeletši wa tseba re ka mo ntle go diega jalo go tloga gona fao ke ntše ke fela ke ya jalo go ba go fitlela ge go tlo ba le setiši se sengwe gape ka toropong ya Polokwane le sona se ntšha kwala kwatswe ba re ba nyaka mmadi wa ditaba ka nako o tsebe gore nna ebile ke ithuteletše tša boithabišo ke ithutela dipolotiki ka University of Limpopo mara talente le lerato le di gona aowa kaya ge ke fitla mo weng ka iteka matlhatsi ka gatiša lentšu ka boela morago ka lebala ka yona tšatši le lengwe aowa ba ntetetša ba re wena Rebecca o ka re bona le se sengwe fa ke gona mo e le goreng taba ya ka le sealemoya ile ya thoma gona okay ka ntle le gore wena bo ithutela tša dipolotiki o feletše le sealemoyeng pele ga ge re tlo tsena go tšetša dipesana ke ntše e leng gore bo o di dira pele ga go tsena dipesaneng taba ya nngwe ya dilo tše le gore be ke di rata kudu ke be ke rata tlhotlheletšo ke rile ge ke seno fetša degree ya ka ya mathomo le bagwera ba bangwe ba ka bokgomotšwa matlala le bomang ra thoma go etela dikolo kudu tša sediko thuto sa Capricorn gona mola ga borena re fela re ya mola re bolela le baswa ka rena ba bangwe ba baleng ba bannyane gore na re ba botša re la tseba re keng e gafeleng thuto tše tša bo lefase ka re le ka emanyana ke le dibethiše phefo kore le gafele go nyaka go ba kaone ka hwetša le goreng le gona mo we ge re ya ba di amogela gabotse ka tšatši le lengwe ka nagana ka rai nna kwa ga gešo masealama ke kgakalanyana menyetla ya mohuto a e fihle gantši kore dilo tše dintšhi a di re fihlelele ka mokgoo ka thoma lesolo ke lebitša Big Sister Conversation kore bjale ke pona o ka re nna ke dina sesenyana o ka reng o di bona bokaone ke a gopola ka ntšha sengwalwa mo Facebook pageng ya ka re bana ba batwang dinaga magae ka mo provinceng ya Limpopo ke nyaka go ba le lena bošego bo botee ke bitše basadi ba ba leng ka mo tša kgašo tša kgwebo tša dithuto bjalo ba ke ba re botše gore na bona ba kgonne bjang gona ke eng se re tshwanetseng gore re se die gore re tshwane le bona ke nnete dikgopelo ya ba tše dintšhi ke a gopola re kgopela batho ba re thuše ka mekgwa ye mentšhi ba re thuša ka ditšhelete bjalo ra hwetša lefelo ka toropong ya Polokwane ka nnete bošego bo bongwe ra kgobakana mo go tloga faoe ra boa gape ra tla ra kgobakantšha dibuka le tsona ra di iša dikolong tša magaeng ka gore nna ke tsene dikolo tša magaeng mara gantši batho ba bantši ge bangkwa ke bolela ka Seesemane se semankoko hwetša ba rai wena o ka re o tsene dikolo tšela tša ka toropong ga le nna ke fetša go botša gona mo gore nke sepedi sa gago ke be ko sentšha ka dinko awa gomme ke itsenetše gae taba kgolo e ile ya ba goreng tše tša dibuka tše bo papa be le motho wa go rata thuto kudu kore ge e le goreng a le sekolong dikolo di tswaletšwe ba go rekela buka ragadi
bala bukashe o tla bona bophelo ba go botlo ba kaone kudu. Taba e nkgatlhang ka lesolo le re kileng ra le dia ke gore ba bangwe ba batho ba ile goreng ba ile ba le tsenela o mongwe wa bona o šetse a graduatile cum laude ko gore ka ditlhora gape a lebile o dia masters. O mongwe wa bona o na le kgwebo gona ka mo toropong ya Polokwane o dia meriri o dia tša batho tše di botse jwalo jwalo. O mongwe wa bona ke moruki wa roka ba bangwe ba ithutela go ba boramolao bjalo bjalo ke gore le ge e le goreng re ile ra idia for lebaka le lennyane ka gore le nna ke sa le monnyane mešomo sekolo bjalo bjalo mara ke hweditše le goreng e ile ya mpha kgotsofalo ya gore ke kgonne go fetola maphelo a baswa ka nna ile ya nthabiša kudu e sa nthabiša le gabjale ke duma gore ka letšatši le lengwe ke hwetše maatla gore ke itsošološe. Okay a gone bile re bolela le wena o le Rebecca o leng gore o se boleleledi sa Santago wa tsena bjang dipesaneng ka baka la gore na re go tšere tseba gore ei di-taxing o ka seno tsena le banna ba ba leng ka gare ga industry yo ba phela ka letšhogo. wa tseba taba ya ka le dipesana e ke nagana ro ka re go e tlhatola wa ba opela košela ya o mogao wa modimo ke kgwetsa e ka kang ha e sa le o mphitlela ke maketse ka gore ke rile ge ke tloga mola setišing sa radio ke hweditše monyetla ka Ekurhuleni ba re etla o re swareletse tša di-communication ka re ga company gante company e šoma kudu le batho ba ba dipesana. Ke moka ka ngwaga wa 2022 mola o ya mafelong gwa ya Durban ra ya Durban le bona ba dipesana ba ya Durban gante le mopresidente wa gona wa di-taxi wa Santago Morena Motlhabane Apnatsebe e tlo ba moyeng fao ge re fitla modulasetulo wa dipesana wa Ekurhuleni a re ai nna taba tša sekgowa tša go krantše lengwadi le fase a ke kgonne go di bala gabotse wena ngwanenyana wa Limpopo e tla o bale. Wa tseba e kile ya ba motlholo se semankoko ka re ga holo yela ke a gopola tšatši lela ge ke ema mola sefaleng ka ba ka re ge ke thoma ebile ka gore e be ile go tletše batho ba go bolela polelo ya seZulu ba bolela ka Sithakazelo be ba itheta ka ra bona ka re ke a le bona le a re gatelela e reng ke le botseng gore nna ke nna mang ka botsa ke nna ke nna Tlholewešo Morego le wa motopela a re go kwatlala huma lente a ja gore gona mowe ka kwa gore le kgwatha go homotse ka nama ka fetolla buka yela ke rile ge ke bala go be go homotse ka mokgwa o homotseng ka mo phapošing ga jwe nna le wena re leng go yona ge ke fetša go bala mola batho ba le ba emelela ka maoto ka moka e be e tletše ka mora yela tšatši lele ba ema ka maoto o mongwe a re o ka re ke theleditše seyalemoya o mongwe a re kore ba sa tsebe gore ke eng nto ba ikweleng mopresidente wa Santago a emelela a le gona mo bathong ba a emelela a re la tseba re ke eng ke tlhola ke sepela mafelo Santago mopresidente le ena ke motho o moswa se motho o ka reng ko mogolo jwalo a re ye nngwe ya ditumo tša ka gore ke duma gore industry ya dipesana e lebellwe ka leitlho le lengwe bjale motho o ke nyaka go mo tšea ke bone gore na e ka sebe mosadi wa mathomo wa moswa o ka tlang a bolelela dipesana na go tloga gona fao batho ba thabile ke moka ge re tloga mo o ya ba goreng le nna ke a tshoga ke re dipesana ko di thoma kae ke le ngwanenyana wa Mmaseala mago sena nka se re ke tseba go tsenelela ka nnete ba mpitša ditekong ge ke fitla ditekong wa ba jwalo ka itukišetša ke motho wa go rata go itukišetša dilo pele ke ya go tšona ka bala ka mokgong ka balang molaotheo wa go sepetšana le dipesana mathata ba kopanang le ona bjalo ka nnete ba rile ge ba re ba ntlhatla ba hwetša le gore aowa keme komana madula a bapile brantšhe ke moka batla re tše dingwe di šetše di fetile go ba go fitlha mamotla ke ikhwetša bjale ke le mosadi wa mathomo ebile ke le o monnyane wa bolelelang industry ya dipesana ka mokgwa o fetšang go bolela ka gona ka neto le mosadi wa mathomo ebile o le o monnyane o mosa wa e leng gore re kgantšha ka yena bjalo ka mosadi ka baka la gore ra tseba gore le banna ba ba leng ka gare ga dipesana ba bantšhi ba phela ka matšhogo goba ba phela ka matšhogo le ba bangwe gona bjalo no re o theletša seyalemoya ko ba re gona le dikgogano kae mamangwe go baditšwe kae mamangwe o thuntšhitšwe a re tsebe gore go fitlha gona bjale letswalo la gago le no reng go tsoga o ya mošomong wa tseba gore le ka letšatši le tee le ge ke be ke tseba gore go na le dikgogakgogano a seng ke be ke balabale ke be ke tšhoge ke nagana gore modimo ke le a nthuša ka go mpha motswadi wa mma wa go thabela taba ya thapelo le go kgotsofalela modimo ke a gopola ka letšatši la mathomo ge ke ya mošomong bomma ba ira nna ba re o tsebe gore wena o ngwana noga o tswalwa le bothoko le rena re tsene ka gare ga mathata a go fapana mara ra kgona go ema o tlo ema mara nto nngwe gape ke gore
industry ya dipesana le ge e le gore na le dikgogakgogano go ka lebelela ke tlile mo ke nagana gore motho ba ka nagana gore nkabe ke tlile ke farafarilwe ke banna ba dithunya tse dikgologolo ke hwetša e le goreng ya fetoga wena Sesimankoko ke rile ge ke nyakišiša ka hwetša le gore kwa morago ke a gopola bona bomma ba kile ba ngwala le dikoša ka nako ela le matlakala and the comforters ba bolela ka mokgwa di-taxing go nang le dikgogakgogano tše dintši tumelo ya ka ye nngwe ke gore o ka re nna ke tlile gape le ka mogao o mongwe wa go tliša ke modimo gore nako ela ya dintwa e tlo ya fase ka mokgwa o mogolo e be fitlhe mo e le goreng ya mafelelong ga seng ke le ka letšatši le le tee ke tšhoge ande ka hwetša banna le basadi ba e le goreng ba re thabela gore go tle boswa ka re ga mošomo wa rena dilo tše dintšhi di a fetoga mara le ka letšatši le le tee ga seng ke ka kwa o ka re ga se ke bolokege wow a re nape re bolele ka basadi batho ba bomma ka mogare ga industry ye o bona o ka re ba tshwara go lekana a gona dikgatelelo tše leng gore di ba gona dikgatelelo di gona ene dithuto tša ka ge ke be ke tlaleletša kwa University of Limpopo ke ile ka dia dithuto tša gender studies ba laetša gore ka nako ye nngwe basadi ba na le go ikgatelela ka bo bona nna le wena ge re dutše ka mokgwa re ka kgonang go thušana a ke tsebe gore ke eng e re tsenang megopolong re thoma go bona o ka re a phadišana ke nagana gore nto ye kgolo e ke e bonang e dia gore go be le kgatelelo ya basadi ke gore basadi a ba kgone go swarana ka bo bona ke moka ge le sa kgone go swarana ka bolena motho a leng ka ntle o kgona go bona monyetla wa gore mara mo go na le lešoba mo jwale ke hwetša le goreng ka gare ga industry ya gešo ya ditekisi ke thome ke go fe motlhala ge e le gore ke nna ke le bjale ke na le mogalabe e le gore go na le di-taxi ka mogae ke le mosadi ga ke nyako go tseba gore na nto e ba reng ke operating license ke nto a mohuta mang e tšeiwa kae a ke re sa le re botswa gale gore ba re ba bolayana ba diang mola e le gore nna ebile tumelo ya ka ke gore rena basadi ka gore re na le boleta ba tlhago ka nako ye ntši re kgona go kaonafatša seemo sa ditaba mara banna ka gore ya kere ke batho ba maatla ge ba lebane ke potše pedi ka gare ga lešaka bjale ke hwetša le goreng basadi ba sana le bofiega ka bo bona gore nna ke tla kgona go bolela nna ke tla kgona go emana ke nana re ke engwe ya dilo tše le goreng di dia gore go be le kgatelelo ka mogare e fela le bona batho ba banna ba sana le yela ya go dumela gore ta ke tshadi pele di tla wela ka re ga lope ene ke nagana gore mengwaga ke ye 30 Sesimankoko mola re tsenang ka gare ga tokologo ya naga basadi ba bantšhi ba laeditše ge nna ke le o monnyane jwale ke kgona go ema ke bolelele bona go swanetse gore go laetse gore go na le phetogo e le goreng ya tla jwale kgatelelo yona e gona e fela boetapele ke bona bona le kgatlhego ya go nyaka go fetola taba ye ke bona go na le nkile ka bolela le wena mo seyalemoyeng ka re go na le seo ba se bitsang women's desk ka re ga Santaco fa e le goreng basadi ba bitswa gore e tlang ka tše ka moka tše di le tshwentseng re a tseba gore le kgwebo ye gabotse a le ikwešiše gabotse e fela go na le ba bangwe ba le gore ba thomile go di kwešiša bokaone ba bangwe ba thomile go bala bokaone gore ba di kwešiše e a tlamara ya nanya bomma rena ba sa gogela morago ba šia o tla gopola gore ba rutilwe gore banna ke bona ba etang pele rena ke borena bo thobela papa ene tlhompho e tshwanetse go no ba gona mara tlhompho ga e re gore o tshwanetse gore o ikgatelele ka bo wena goba o se ka dia ka mokgwa o tshwanetseng gore o die ka gona ke bona e le gore nkgatelelo e sa le gona e fela ke bona gape e le gore wa kaonafala ge ntše nako e ya a go sa swana le kwa morago wa tseba go fetša go bolela ka mokgwa e leng gore basadi ba bantšhi bo papa ke bona e leng gore ba tseneletše ka mogare ga industry e mosadi o phuthile matsogo ge papa ka tloga lefaseng mma wa tlabega ba bang bo papa ba tloga lefaseng di-taxi di le gare di šoma a ke tsebe le gore baotledi ba tsona ke bomang a ke tsebe le gore monna ka o na le taxi tše kae ke no tseba ba re go na le Santaco e ke sa tsebeng gore e šoma bjang nko bolele le bomma bao gore go e leng gore o tlabegile gona jwale a tsebe gore a direng go tšea kgato ya mathomo ka go kwešiša leeto la kgwebo e leng gore be e sepetšwa ke monna wa gage o tshwanetse gore a gate magato ka gona gore a tsebe gore dipesana tše ke tše kae ka gore tše dingwe di ka no feletša di timeletse a re tsee botse ke gore mmušo wa gabo rena o na le ditlabakelo tše di leng gona tše di ngwadišang motho mang kapa mang mo systemeng e ba e bitsang gore ke ras di-province ka go fapana di na le mekgwa ya go fapana e fela molao le mokgwa wa go sepediša diloko mo teng mma sa mathomo ke gore tsoga mogekolo o phumole dikeledi ge e ba o kole botlhoko kudu o ithinthe o emelele e ya e
o ka kry-a kantoro ya association mafelong a go fapana a na le dikantoro tša di-association o tshwere ditabakelo ka moka e ka ba di-copy tša dibukana tša boitsebišo tša gago se sengwe le se sengwe se o nang le sona ka mogalabe wa gago o fihle o botšiše ge o ka re ge o fitlha a ke re se semankoko wa tseba phure e dula e le gona ka nako ye nngwe ene e re nyamiša kudu taba ye gore ge motho a fitlha ba mmona re ga a tsebe kudu go na le o mongwe gona mo o bona monyetla wa gore o nka motšeela iya o fitlhe o thome ka gore ke nyaka go tseba kore ke a nyakolola gore na molekane wa ka ke a tseba gore o be a šomišana le lena o be a šoma jwang bašomi ba gage ke bomang ba na le tšona ka moka dilo tšeo e fela ge o feditše le ge ba ka go fa dikarabo o se ka e tlogela moo ya kantorong ya province ka mola ka Polokwane ya kgoro ya dinamelwa o fitlhe moowe le gona o ba botse gore nna ke mosadi ke nyaka go tseba ka tša ditekisi ke na le molekane o be a šoma ka moo a ke tsebe go ya kae bjang go na le batho moo ba le gore ba tlile go beya fase ene ba tlile go tlhalosetša go ya kore ditaba ka moka ene o se ka iphelela pelo ke nagana re nto ngwe gape ke gore re tlhotlheletse basadi gore ba se ka iphelela pelo ba tlhalosetšwe dilo ka moka ba tlile mmotša gore dikoloi ke tše ka di-number plate di re so bjalo go tloga fauwe go na le kantoro gona ka mola toropong kgolo ya Polokwane ya Santaco mola Beacon Street go tsena ka moowe ba kgona go thuša gore ba go kopantšhe le dibanka tše le gore di šoma le industry ya gešo ga mmogo le di-company tša go swana le di-tracker di-insurance bao le gona le gore ba tlilo lekola gore na mo di-recording tša bona molekane wa gago maina a lena a tšwelela ka mokgwa o mofeng se o se dielela gore le ge e le gore o kry-ile karabo ko associationeng o netefatša gore tše ka moka ba go boditšeng tšona o rile go o bapetša le tšeo yang go di kry-a kwa kgorong ya dinamelwa le kwa kantorong yela ya province di a sepedišana na gomme go na le nomoro e ke be ke faneng ka yona maloba ge nna le wena re be re bolela ke dula ke fana ka yona na le wena ge re bolela gore le kantoro ya bosetšhaba ba kgona go e letšetša le rena re kgona go ba thuša gore re lekole kore taba ya gore ke bolele mekgwa ye ka moka ke gore ke ra gore o ska ya kantorong ye tee wa langwa ka gore nna le wena re a tseba gore ka nako nngwe le kgorong tša tsheko mola o yang go kry-a lengwalo la go laetša gore bjale ke wena o swere go dilo tša molekane wa gago ka nako nngwe go fitlha mola batho ba le ka nako nngwe ba fela pelo a ba bolele le batho gabotse go nyaka gore o kgone gore o humane gape le moswanyana ka mogae o a ka sepelang le wena a kwešišantše tša mafaratlhatlha bjalo bokaone a kgotla kua le kua re bone gore re ka die bjang mekgwa ke ye mentši thekgo e gona yona women's desk e bolelang ka yona ge o ka re o tsena ka re ga association ka gore gantši go tletse batho ba banna wa ko ka ra ba go kwe gabotse wa kgona go botša rena ka gore ke kole gore ba re folomo go na le ntwe ba reng ke women's desk ke basadi ba ba lebeletšeng rena basadi ba le gore ba latlhegetšwe jwalo nna le ka nkgweletša bona na ba ka se tsoge ba ganne ba ka se tsoge ba ganne ke dumela gore o šetse o boletse gore a go tlhokege phori kore phure e ba gona ka gare ga dinawa motho a ne go tšhela phori matlhong a go botsa gore aowa monna wa gago ebile ba sena le taxi ba šomela Rebecca o mmona le mo di-taxi tšela ke tša mmaphala ka baka la gore o sa tsebe le wena wa no latlhela tono ge o ka re ka morago ga mengwaga wa tlo o tulla gore motho o moso o ba nradia o na le magato e leng gore o ka tšea gona ka morago ga mengwaga mekae mengwaga wa tseba gore nto engwe e le goreng e ntshofatša pelo se semankoko kwa morago kwa di-operating license tša di-taxi di be di le tša go ya go ile ge go ntse go ya ba hwetša e le goreng gona fao ga ke re ka re batho ba di amakatika re fana ka tšona ga go sa diega ka mokgwa wa tshwanelo ka madimabe mmušo wa di gogela morago wa thoma gore di swantse gore di tsošološo ka morago ga mengwaga e metlhano phošo ye kgolo ke ge mengwaga e metlhano e ka feta ya ba gona o tlile go utulla ka gore a kere o tsebe gore go berekega ka mokgwao a kere license ye e fiwa sekgoba mo mmeleng ge go ka feta mengwaga ye metlhano wena o sa ka wa tsentšha kgopelo ba itšea gore motlho mongwe ga o sa na kgatlhego mo kgwebong e ba go na le ba bangwe ba ba nyakang go tsena ka gare ga kgwebo ba di bapatša mo gazette tša government le mo dikuranteng tša bosetšhaba di a bapatšwa o hwetša le gore e bapaditšwe ka re batho ba gešo gantšhi dilo tše tša go fetla go sa di tsebe ka nnete re ka se re o ka be o di bone ge mengwaga ye metlhano e ka ba ya feta go na le madimabe ya gore o kone o tla go palelwa ke go hwetša sekgoba sela gape kganti fela go ka ba le matlatsi ya ba gore ba rile ge ba se bapetša gape
gwa sebe le o a se tšeang okay ke ka lebaka leo re reng basadi e reng e sa le gane bjale le nyake go tseba e seng basadi fela le bana le nyake go tseba gore kgwebo ye ya dipesana ka mo gae go ngwadišitšwe kae di-license ke tše kae go diega bjang e fela go tla mo potšišong ya gago ya gore go ka hwetša le gore ka nnete go na le wa go tšhetšeng phori matlong wena go be go na le dikoloi goba o lefile nomoro e e fošagetšeng yeo e namile gape ke molato ke molato e le gore o ka išiwa go kgorotsheko ya gore motho o boditšwe maaka ebile o go tšeetše seo be o ka ba o iphedišitše ka sona gona mowe ke nnete o ya police stationeng ya kgauswi wa fitlha wa bula molato le mo associationeng wa kgona go ya wa lata bona basadi bale wa re basadi ba gešo ke gopola re le nthušeng gore nke ke age molato wa go ba le botlhatse bo bo tseneletšeng ke moka ba kgone go ya le wena ba go bolelele ba re ka nnete mogala ba gage re a mo tseba o be a šoma le rena ka gore le ka gore le ka gore gore ola le ge ka rawa ke boletše nnete e be gore go na le ba bangwe ba batlang ka botlhatse bo bongwe ke moka gape le dikantoro tšela ke di boletšeng tšeo ka go di etela ka ditlabakelo tšela ba tlo go hweletša tšona di thuša go oketša botlhatse bola gore namile molato ola gago o kgwatle gomme ebile re duma o kare batho ba bantšhing ke be ba ithabela ebile ba gananela tabe ka gore e tlo thuša gore le bao ba dumang go tsena ka re ga botsotsi bo ba tsebe gore letsogo la molao ke le letelele ebile ga le fele pelo ba e leng gore ka nete ba thilete ebile ba bogetše gona bjale maikemišetšo a magolo ke gore o tsebe gore go diragalang ka mogare ga industry ya di-taxi re sa tlogele basadi ka ntle ka baka la gore bophelo bo tsebea ke modimo go sasa go ka no tsoga papa sa le gona wena bjalo ka mma o dira eng rena bjalo ka batho ba e leng gore re lebeletše industry e re bona ile ya go tšhoša re bona kare o ka se tsene na banna le basadi ba e leng gore ba ka gare ga yona ba phela ka sebopego se sefe o fetša go tlhalosa rebeka wa gaphala ke moswa wa mathomothomo wa mosadi wa go ba seboleledi sa di-taxi re lebeletše santago rena re nyaka gore ge re tlo feleletša le wena re sa thoma ngwaga batho ba nyaka go thoma dikgwebo gona le mongwe gore wa tseba keng ke tla re pele gage ke ya go dira eng re ke tsene ka dipesaneng mohlomong ka ba mootledi mohlomong ka feletša ke kgweditše tsela e leng gore ke yaka ka ba le taxi bjalo le bjalo ba fe maelo ba botša gore ba sepela tsela ya mohutamang gore motho a feletša rawa ya ka taxi e tsene tseleng ke a rata potšo ya gago ke potšo e batho ba ntši ba botšang gantši se semankoko ka bomadimabe ka gore dinako di fetogile o tla gopola gore matšatši a go na le di-e-hailing batho ba na le dikoloi tša bona ke diterene ke dipesana šitše tša matšatši a go na le dipese tše dingwe tša di-BRT bo leeto la polokwane ka mo toropong bjalo mekgwa ye ya dinamelwa e thomile go ba e mentši seo se ra gore kgwebo ya gešo ya di-taxi ga e sa le kgwebo e le goreng re tla re phai ya gona e sa le e kgolo kudu gore ka bontšhi re ka e hwetša gantši ke ka fao o tla hwetša le goreng ke kgwebo e le goreng e dutše ka gare ga lelapa e tla tšea ke nna ya tšea ke bopapa bjalo e fela mokgwa o e le goreng menyetla ka mogare ga industry ya gešo e tšwelela ka gona ke mokgwa o ke reng ge ke le mmatšhe ke le jalo ke rile a ke sa e nyaka kgwebo e ke moka nako ela ya feta ba mmušo ba bapatša ba bapatša ka mokgwa wa gazete le ka re ga dikuranta ke a duma gore ka nako nngwe motlho mongwe ba tle ba reke sekgoba gona mo dipoledišanong mo go wena batho ba kgone di kwala kwa tše batho ba di tsebe bokaone gona fao ba ngwala gore tsela ya gore le gore e na le sekgoba se se bulegileng go tloga fao ke mokana wena o tsentšha kgopelo ene taba ye ke nyaka batho ba nkwe gabotse o tsentšha kgopelo pele o ya go reka koloi wa tseba batho ba bantši sesemankoko ba ge ba seno humana mašheleng ba go bakantšitše šibale ba kitima ba ithekela pesana ga seno reka pesana ga re ke tsentšha kgopelo wa tseba gore dilo tša go tsentšha dikgopelo ke dilo tše le goreng ga di direge ka nako ya go phakiša di tšea nako ya tšona ke mokana šimoleo ya kantorong yela ya association ga a fitla o bona o ka reng ba mo gogela maoto gantši aowa dilo tše di na le ka mokgwa di sepelang ka gona kgwebo ya industry ga se kgwebo yeo o ka reng ke engwadišeditše mamotlha ke thoma go sasa ka lebaka la gore ke kgwebo e le goreng e tšwa morago kwa gomme gape le goreng mo re šomelang gona mo tabeng tša dinamelwa kore sekgoba ga e sa le se sentši kudu gantši ke bona le gore ke ka mogare ga dikoloiana tše dinnyane ke di-meter taxi ke di-uber jalo ke bona mo ke bona o kare go sana le sekgobanyana mara dipesana ka botšona di ikeme ke kgwebo e le goreng e sa tletšenyana e fela ke tlhotlheletša batho gore dulang le ntše le lekola dikuranta tša ga borena ke kwele ba re matšatši a ditlabe di le mo dillathekeng fela ga ba sa tle go dintšha ka maphephe ke a tseba batho ba matšea ke batho ba dillathekeng ge go nna le gore go na le sekgoba se a bulega e fela e kgweranyeng gape le kgoro tša dinamelwa mo provinceng
e no ba etela gore nna ke na le tumo ya go tsena ka mogare ga taba tse tša dipesana nka dia jalo e fela menyetla ye mengwe e le goreng e gona le wena nna le wena re kile ra e bolela ka ngwaga wa go feta wa 2024 go na le mešomo ye mentši se sengwe se le goreng re se lemogile ka nako ela ya di-festive season tša 2024 se semankoko ke gore batho ba tla ka re ga dipesana ka merwalo ye megolo ga ba fitla ka re ga ke mokana ke be ebile ke a gopela ke re tle sepelang ka merwalo menyane fela batho ba rwaleletše ba bangwe ba ya mafelelong a ngwaga fela go tlile monyetla jwale monyetla wa go sepediša merwalo ke kgwebo ye botse kudu yeuwe ka nako nngwe o ka idia ka go sepela ka trailer e fela wa tseba nna le wena gore trailer ga se mang le mangwe a ka sepedišang koloi ka yone wena o ka nna wa re nna ke nyaka fela gore ke šomišane le lena ge taxi ye e tšwa nna ke sepela le merwalo ya yona le ba lekwano wa ikhweletša se sengwe ene re a tseba gore ke mošomo mo botse ke mokana wa ngwadiša ka mokgwa o ngwadišang wa ya kgorong ya dinamelwa ba go fa ditlabakelwa ke re o tla bo botsišitše gore nna ge ke nyaka go sepediša dilo ke ngwadiša kae ke dia jwang gore ke kgone gore ke se ka tshwanyana le batlapetše ba sephethephethe kwa mmileng ye nngwe ya dikgwebo tše e le goreng di atla ke taba ya tšhomišo ye ya mararankodi ya technology batho ba re ga re sa nyaka go tla renkeng re eme re sa tsebe gore taxi e re e nyakang e tlo fitlaneng na goreng le sa re fe mokgwa wa gore bele ka mokgwa o ko airport o kgonang gore o booke ke moka o fitlha o namele wa tseba gore o fitlha ka nako mang o namela ka nako mang baswa ba bantšhi dilo tše tša di-technology ba di tseba bokaone gape le dikgokaganyo tša leago re nyaka go thoma go kwala-kwatša mešomo ya rena ye re e diang batho ba bantšhi ga ba nagane gore ka mogare ga dipesana re dio bona batho ba gona ka nnete le batho ba le gore ba iketlile go na le ba le goreng ba kgona go dula ba apare ka mokgwa ba aparang meriri ye eng go na le dilo tše ntši le nna ge ke dutse mo ke dumo ka re o mongwe a ka re nna nka go rokela roko ka gore re a sepela se semankoko mafase ya go fapana mekgwa ya dikgwebo ke mentši industry ya gešo e sepetša batho go kwala-kwatša moto mongwe wena o ka re nna ke nyaka go thoma gore ke go bakantšhe dikwala-kwatšo ge pesana e feta ka kwala-kwatšo ya kgwebo ye itšeng go na le seo se hwetšang o fa mongwe wa pesana se sengwe ke dikgopolo tše dintšhi ke nagana gore a re tšeng nako ye ngwaga o sa thoma re naganeng gore na wena bokgoni bja gago ke bo bofeng o lebelele kgwebo ye ya gabo rena ya ditekisi ye kgolo ya go sepetša batho naga ka bophara o bone gore ke eng ye wena o ka go e lokela nna re lebogang tate tsebe le bašomimmogo ka ya bona ge ba kgonne go kgetha batho ba go tshwana le wena gore ba tliše phetogo ka gare ga industry ya dipesana o boletše ka nomoro ye nngwe e leng gore batho ba ka ba nyaka go bolela le lena go tšwa go Santago e re feleletšang go ba fe nomoro ye gore piše gore ba tla išomiša ka gare ga 2025 ba kgona go golega ene ke a leboga batheletše ba thobela FM ba šetše ba thomile go išomiša nomoro ewe ke 012 321 1043 012 3211043 e dula e šoma ka nako nngwe le nna ke na le go e fetola ka gore mošomo wa rena o ko montši e fela re ikemišeditše go thuša batho o Serebeka wa gaphala seboleledi se Santago re a leboga batho ba tla tseba gore dipesaneng le gona go a šomega o ka kgona go bea borotho tafoleng ke go leboga nna ke thabile kudu o ba dumediše banna le basadi ba o šomang nabo ke tlo ba dumediša nnete ke ka mokgweleng gore re kwele gore dipesaneng go šomega bjang bona se felo ke timela dikgokaganyong tša leago tša Thobela FM @Thobela FM ya ka go YouTube Facebook gotlhe o ipsene ka dipoledišano ka moka tše leng gore ba le tšona go taba ya ka le Mankoko Baby nna ka metlha wa tsa gore ke re theletšo tsa go le lerato la gago dintira se ke leng sona go fitlhela re kopana gape nakong e tlang tata Thobela FM mošate wa tsebo le boithabišo.